Jan, Jan, sini. Hei. Tak boleh kan? Jan, jan, jan. Lewat lah, lewat. Tangan sini. Ya, dah sini. Lah bulah lu nyo, takalam lu nyo. Iyolah. Lama. Ndak, nyo diambek ko tu. Bawa dah labai ka rumah. Balik ai. Kamu tulang godang andalan tu dah. Dari mano ni ado nampak ucik tu, ah? Ucik apo? Akun ni jadi si Mus kurang. Weh, eh, nonggok sana. Eh, si Mus kuek alam. Saja situ lah. Alah, lah, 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 lah. Kuek jawi dalam ya. Ya, ya, pacu jawi sapo kah, kudun kah? Ikan. Oh, gadiang pacu ah. Gadiang ado lah. Kopi. Itu kopi ya. Raso candu pacu jawi. Ai, namun datang ko jawi badu-adu salamo dia begak. Haring, haring, kamari, Yang. Kamari, Yang. Ada kakinyo. Apo calanyo? Deh, dilak ko aja, deh, deh. Calanyo. Takuangnyo mah bodoh, mah. Oh, tigo. Oh, lah. Satu dari rabak baca tu. Iyo. Loh. Rabu di mana antaran? Rabu patang tu. Ini pala ni. Sudah. Tutup lah. Tutup. Tutup lah. Ambun lah, ambun. Tutup. Astaga, kau nak impor apa lo? Kalau buat. Inanyo lebu ya. Tiga dompet yang dua, tak kamu hidup ya. Ha. Tadi gawat lah, apa lah. Masa mau ni, di. Masa mau ni, ha? Dia dilapik ampek kali. Tangguang. Saji tu mandi, Sul. Saji tu nilai. Ha? Saji tu lah. Ayah, timbau dedek. Marawa. Ya, palope kaki ya. Palope kaki ayah, makan sate dulu ya. Ndak pandai imbok, ndak pandai yang tadi ya. Celo. Ah, bilang lah tangguh lah. Dulu awak mak se, nak imbok dia mak. Ayah, sakik dah siko. Alah! Urang mungko tu, urang mungko tu.